Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni meeqqamut ataatsimut qaammammut ilaanni 50.000 koruuninik nikingasunik akeqartitsisarnerit misissuiffigineqartussanngorput. Ilaqutariinnermut naalakkersuisoq taama nalunaaruteqarpoq. Privatini aamma taamaattariaqartoq. Tassani misissorneqartariaqartoq ilumut eqqortuunersoq taama aki nikingatiginera. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassarsioqatigiiffik Nunamineralsip siunissaa nalorninartorsiorpoq, ingerlatsivimmilu aqutseriaaseq allanngortittariaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenimit ippassaq isornartorsiorneqarpoq. Ilaatigut Nunamineralsi annaaniarlugu aqutsisut pilersaarutinik Namminersorlutik Oqartussanut tunniussisimannginnerat isornartorsiorneqarluni. Nunamineralsip aqutsisui Naalakkersuisut siulittaasuata ippassaq qajassuutinngilai. Ingerlatseriaaseq massakkut ingerlasinnaanngilaq, uani qaammatit kingulliit marluk piumasaqaateqarfigineqarnikuupput, pilersaarusiap aggiissagutsigit taava taanna nalilersissavarput. Kisianni ulloq manna tikillugu massakkut januaarip 19-iat takusaqanngilagut Nunamineralsininngaanniit. Ajuusaarnaqaaq taanna. Namminersorlutik Oqartussat Nunamineralsimut piginneqataassutaat 33 procentiupput. Ingerlatseqatigiiffiillu Landskarsimit siorna immikkut ittumik 4,5 million koruuninik atukkerneqarpoq. Nunamineralsip pisortaa sakkortuumik isornartorsiorneqartoq. Ippassarli arlaleriarluta saaffigisarsimagaluarparput apersorusullugu. Ippassaq piffissaqannginnerarpoq, ullumilu saaffiginnissutigut oqarasuaatikkut e-mailikkullu akisimanagit. Naalakkersuisut siulittaasuata isornartorsiuineranut akissuteqartikkusussimagaluarparput. Siunissamullu Nunamineralsip ingerlariaqqinnissaanut pilersaarutit suunersut pillugit apersorusussimagaluarlugu. Aammali pilersaarutit Namminersorlutik Oqartussanut qaqugu saqqummiunneqassanersut paaserusussimagaluarparput. Naalakkersuisullu siulittaasuata piumasaqaatai ersarilluinnarput. Ungasinnaasumik pilersaariseqartariaqarpoq, qanoruna itseqassava. Massakkut soorunami orniginanngikkaluarpoq selskabip taanna matineqarnissaa, kisianni aqutseriaaseq allanngortariaqassooq ingerlaqqissappat, uagut tassani aamma Namminersornermut Oqartussat piareersimavugut arlaatigut iliuuseqaqataassalluta, taamaattorli ingerlatseriaaseq massakkut ingerlasinnaanngilaq. Nunamineralsip aqutsisui immikkut ittumik januaarip ulluisa 29-ani ataatsimiigiaqqusinikuupput. Ataatsimiinnermi ingerlatsiviup annariarnissaa ataatsimiissutigineqassalluni. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq qulaajaanissaminut ullumi tusagassiortunut saqqummiussivoq. Suleqaterput Dorthea Johansen Katuami ullumi saqqummiisoqarnerani najuuppoq. Dorthea, ullumi saqqummiussiffimmiipputit, suunukua saqqummiunneqartut? Tassa nunasiaataanerup qallunaanngorsagaanerullu nalaani pisimasut misissorneqarnissaanut qulaajarneqarnissaanullu periusissat saqqummiunneqarput. Tassa imaappoq qanga pisimasut ullutsinnut qanoq sunniuteqarnersut qanorlu ajornartorsiutaatiginersut qulaajarlugit misissorneqassapput. Taakkulu qanoq misissussanerlugit tassa saqqummiuppaat, taava misissuineq 2017 tungaanut ingerlassaaq. Ingerlaqqitsigaatalli saamaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap tusagassiortunik katersortitsinera takoqqaalaariartigu. Nunasiaasimaneq qanoq misigisimaneqarnera. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq sisamanik ilaasortaatitaqartoq tusagassiortunik katersortitsivoq. Saqqummiutissavarput. Nunarput nunasiaataagallarmat qallunaanngorsaanerullu nalaani pissutsit suuppat? Ullumikkumut tikillugu inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarpat? Tassa tamakku apeqquterpassuit ilaat qulaajarniarlugit saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap akissutissarsiiffigerusutaat. Tassa suliakkiissuteqarpugut Naalakkersuisuninngaanniit tassa kommissoria. Taassuma iluani allassimavoq inuiaqatigiinni saamaateqatigiinnerulernissaq aqqutissiuunniarlugu sinaakkutissanik tikkuussilluta sulissasugut. Isumalioqatigiissitap misissuinissaminnut sinaakkutissat ullumi saqqummiuppaat. Oqaluttuarisaaneq atorlugu qulaajaarneqassaaq. Sunali anguniarneqarnersoq suli nalunarallarpoq. Tassami aatsaat misissuisoqareerpat qanoq pisoqassanersoq paasinarsissaaq. Strategiplaniliorsimavugut. Misissuinerilli inerneri tigussaasunngorpata Inatsisartunut siunnersuuteqarniarput. Innattaasut peqataatillugit taavalu minnerunngitsumik inuiaqatigiinni assigiinngiffiit aamma inuit assigiinngiffiillu aamma aallaavigalugu ingerlasussaasut. Nunatsinni inuiaqatigiit akornanni nunasiaateqarneq qanoq misigineqartarsimanersoq ullutsinnullu qanoq sunniuteqarnersoq misissussavaat. 2017 tungaanut ingerlasussaavugut. Paasisallu aallaavigalugit qanoq aaqqiisoqartariaqarnersoq nalilissavaat politikerinullu saqqummiussillutik. Oqaluttuarisaanermut tunngasortaqarpoq kisianni aamma ullutsinnut inuiaqatigiit ilutsinni ajornartorsiutaasinnaasunut assigiinngitsunik qaqitsiniarpugut ujartuilluta. Qujanaq. Maani nikorfaqatigaara saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortaq Aviaja Egede Lynge. Aviaja, suunuku ullutsinni ajornartorsiutaammata misissuinissaq qulaajaanissarlu pisariaqartoq assersuuteqalaarsinnaavit? Nunasiaataajunnaareraluarluta 1953 kingorna inuiaqatigiinni qunnerit assigiinngitsut suli pipput ingerlaaginnartutut soorlu illutik. Assersuutigalugu soorlu una apeqqut naligiinnermut tunngasoq, inuit akornanni naligiittoqarpa naligiittoqanngila, soorlu kalaallit qallunaat akornanni, kalaallit qallunaatut oqaluttut, kalaallisuinnaq oqaluttut akornanni, kinguaariit akornanni, ilaalu ilanngullugit assersuutitut. Taava una saammaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami misissuinerit inernerit takutsereerpagut. Taava suna tullissaava tassami? Saammaasseqatigiittoqassava? Tassa uagut innuttaasut tusaaniarnissaat peqataatinnissaалlu uani tunngavigaarput, aamma inuit oqaluttuaat aamma katersornissaat aamma pingaartipparput. Taava taakku aallaavigalugu sinaakkutissanik innersuussissaagut 2017-imi. Taavalu taakkua ingerlariaqqinnissamut tikkuussisuusinnaassapput, taava piffissaq taanna tikinneqarpat politikerit aalajangertussaassavaat qanoq ingerlasoqaqqissanersoq. Ullutsinni suut takussaappat soorlu qanga pisimasut kingunerini? Assersuutigiinnarlugu tassa soorlu kinguaariit akornanni imaassinnaavoq inuusuttut assersuutigalugu nunasiaataasimaneq uagut sooq eqqartussagatsigit tamakkua ila immaqa angajoqqaavi aanaakkuilu suli pisariaqartitaqarpoq arlaatigut qaangersimanngisaminnik, kisianni tamakku qulaajarneqassapput. Aamma assersuutigalugu ullutsinni ataatsimoorneq oqaaseq atorneqartorujussuuvoq piumaneqarluni, kisianni nalunngilarput aamma akunnitsinni qunnerit annertuut suli piusut ajoraluartumik qallunaanngorsaanerup ineriartupiloornerullu kinguneranik ilaatigut aallaaveqarsinnaasut. Tassa tamakkua qulaajarnissaat kissaatigaagut aamma taanna innuttaasuninngaanniit oqaluttuanik katersinikkut aamma ilaatigut pissaaq. Qujanaq. Nunarsuatsinni inuppassuit eqqumiitsumik ulluni makkunani e-mailisisaqattaarput. Qarasaasiani virusi ajorluinnartoq siammartersimasoq aamma nunatsinni atugaalersimasoq Tele-Post nalunaaruteqarpoq. E-mailikkut nassiussat ilumut ilinnukartuunersoq paaseqqaarlugu ammarnissai innersuussutigineqarpoq. Taanna viruseq taaguuteqarpoq CTB-Locker imaluunniit Shriektronli. Virusi e-mailikkut siammartertarpoq zippimik kakkiussaqarluni ukunanik imaqarsinnaasoq. Tamatiguungajak nassiunneqarsimasut qulequtaanni plus normoqartarpoq. Taamaattumik mailisisimagaanni iserfigineqassanngilaq, peerneqapallannissaalu siunnersuutigineqarpoq. Virusi taanna nammineerluni aallartissinnaanngilaq. Iserfigalugu tuugaqarsimagaanni aatsaat qarasaasiamut ajoqusiisinnaalluni. Sumi pillugu filmiliaq suli ingerlarsorpoq. Maannalu tassa piviusulersaarut nunatsinni filmiliani siullersaalluni festivalimi ataqqisaasumi Berlinale Festivalimi nunarsuarmilu isiginnaariaqarnerpaasartumi februarimi takutinneqassaaq. Appimmata tuppappunga. Rockimik nipilersoqatigiit Berlinimi aatsaat tusarneqassanngillat. Sumikkummi Berlinimi kangillermi saamerliuniat 1975-imi nipilersornermik festivalertitsimmata peqataapput. Sumi mumisitsinerup nipaa Berlinimi filmertarfimmi CineStarimi februarip qulingani takuteqqaarneqassaaq. Filmiliortullu qaaqquneqarnerminut atatillugu tulluusimaarput. Ja, soorunami imaat filmiliortut tamaasa sinnerlugit tulluusimaaqaanga. Tassa Berlin Filmfestivalit anginersaat ilaanniikkami. Taamaammat tassami tulluusimaarnaqaaq aamma neriuppunga arlaatigut ammaassisuusinnaasoq filmip nunarsuarmi allanik takutinneqarnissaanut. Soorlu sumi? Tassa imaat Berlin Film Festival ingerlanerani taanna paasinarsissooq, imaat neriuppugut soorunami TV-qarfiit assigiinngitsut filmfestivalit allat soqutigissagaanni. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut kommuninut aningaasaqarnerannut artukkiisarput. Aningaasaqarnermut artukkiiginnaratik inissinneqartartut amerlapput. Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaallutik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 344-upput. Qaasuitsup Kommuniani 144, Qeqqata Kommuniani 84, Kommune Kujallermilu 70. Taamaalillutik nuna tamakkerlugu meeqqat avataanut inissinneqarsimasut katillugit 642 nalunaarsorneqarsimapput. Meerarpassuarnut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartunit akiliititat nikinganerujussuat misissuiffigineqartussanngorput. Maannamummi Namminersorlutik Oqartussat inissiivinut akit pillugit KANUKOKA kommunit sinnerlugit isumaqatiginninniartuusarpoq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni meeqqamut ataatsimut 65.000 koruunimiit 115.000 koruuni tikillugu aki nikingassuteqarsinnaasarpoq. Tamannalu KANUKOKA-miit nassuiaatissaqartinngilaat. Taanna uanga akiuminaatsittorujussuaq. Aamma ilaqutariinnermut naalakkersuisoq nikingassutinut akissutissaqanngitsoq isumaqataavoq. Allaanngilaq ulluni kingullerni aamma saqqummiisarnermi privatini aamma taamaattariaqartoq. Tassani misissorneqartariaqartoq ilumut eqqortuunersoq taama aki nikingatiginera. KANUKOKA-mi namminersortut isumaqatiginninniarfigisanngilaat taakkua namminneq akiliititaminnik aalajangersaasarmata. Angerlarsimaffiit pisortanit ingerlanneqartunut isumaqatiginninniaqataasarpugut. Akiliitinneqartullu nikinganerujussuat misissuiffigineqartussanngorpoq. Soorunami neqeroorut tamarmik assigiillutik taamatut akii nikingarujussuarpata taanna tulluutinngilaq. Akilli assigiinnginnerannut nassuiaatissaqarsinnaavoq. Ilaatigut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni inissinneqarsinnaanngitsutut taaneqarsinnaasut, ila pisortat ingerlataanni inissinneqarsinnaanngitsuttut isikkullit taakkua ingerlatarisarpaat. Taamaattoq meeqqat inuusuttullu pillugit Inatsisartut inatsisaat akuerineqareerpat aatsaat allannguisoqarsinnaavoq. Misissortippara nalunaarusialiornikkut taamatut pisinnaatitaalissanerlugu sinnaanerluta aamma namminersortunik aningaasat akiliutigineqartartut qanoq atorneqartarnerannik nakkutilliisinnaassanerluta aammalu qanoq sinneqartoornerat killilersorsinnaanerlutigu taamatut. Air Asiap timmisartorsuata 162-inik ippimasoqarluni decembarip 28-anni Indonesiamiit Singaporeliartilluni tammareersorlu Indonesiami angallannermut ministeri Ignatius Jonan sillimaniarneq pillugu maleruagassanik sukateriniarluni arlalinnik siunnersuuteqarpoq. Jadi ini kebiasaan. Ilaatigut ileqquulersimavoq timmisartortitseqatigiit arlallit timmisartuussinermut suli akuersissuteqaratik billetsinik tuniniaasarnerat. Cristiano Ronaldo Real Madridimeersoq FIFA-p aaqqissuussaani Ballon d'Orimik, tassa nunarsuarmi arsallaqqinnerpaatut, sapaatip akunnera kingulleq nersornaaserneqareersorlu FC Barcelonami sungiusaasoq Luis Enrique narrutsassimaarpoq. Taannami isumaqarpoq arsartuni Lionel Messi nunarsuarmi pitsaanerpaasoq. Yo siempre he declarado que Oqaluttuarisaanermi eqqaamasanni arsaattartuni pitsaanerpaasutut isigiuaannarpara. Leo Messi arsaatillaqqinnerpaavoq, tamanna qularinngilara. Cristiano Ronaldo pikkorilluinnarpoq, arsaannerli eqqarsaatigalugu Lionel Messi pitsaaneruvoq. Sin ninguna duda, no hay. Dronning Ingridip peqqissaaviata nakorsiartarfiata tallimanngornerni matoqqasalerallarnissaa tallimanngorpat aallartissaaq. Nunarput tamakkerlugu peqqinnissaqarfinni atuutilersussamik napparsimasut pillugit qarasaasiakkut nalunaarsuissummik atuutilersitsinissamut sulisut pikkorissartinneqarnissaat tamanna peqquteqarpoq. Tallimanngornerni tulliuttuni arfineq-marlunni, tassa martsip arferngat ilanngullugu, Dronning Ingridip peqqissaaviata nakorsiartarfia innuttaasunut saaffiginniffiusinnaasanngilaq, oqarasuaatikkullu nalinginnaasumik nakorsamut attaveqarfiusinnaasanani. Pinasuartumik soorunami piareersimasoqartassaaq, taannalu 34 12-imik normoqarluni. Taavalu uagut silarsuatsinniit. KNR-imi nutaamik raatiukanalimik aallartitsivoq, taannalu inuusuttunut saaffiginnittuuvoq. KNR Raatiu sungiusimasarput ullumikkut ima nipeqarpoq. Eqeersimaarnerulaartumilli nukartaarnialerpoq. Imalu nipeqassaaq. Vi har i lang tid følt, at vi har svigtet vores Inuusuttut tusarnaartartut eqqumaffigingippallaarnikuuagut. Maanilu sulisoq inuusukaajunerusunik suleqatitaassaaq. KNR-imi Voice of Greenland pisiaraa. Vi har vurderet, at det her, det er jo hurtigere og faktisk også billigere. Kanalinik pioreersunik pisiniarluta aalajangerpugut, sukkanerullunilu akikinnerummat, ullormilu siullermi aallakaatitsisinnaassagatta. Raatiukanali nutaaq Voice of Greenlandimut nipilersukkat eqqarsaatigigaanni assigussaaq. Musik til hele familien. Taamaattorli nalunaaquttap akunneri tamaasa nutaarsiassat tusarnaarneqarsinnaassapput. Så det bliver musik, og det bliver programmer. Tassa nipilersukkat aallakaatitassallu inuusunnerusunut saaffiginnittuussapput nutaarsiassaqartassaarlu. Voice of Greenland. Reklamer. Raatiukanali ussassaarutinik aningaasalersorneqassaaq. Taamaalilluni aamma aningaasat ikinnerusut ussassaarutineersut namminersortunut tuttalissapput. Qissisimanissannut ikiutaalluarsinnaapput. Vi vil sådan i hvert fald Ussassaarutinit ilaatigut aningaasalersorneqassaaq. Nittartakkatigut raatiut amerlapput. Taakkulu ussassaarutinut atatillugu allamik avitseqateqartalissapput. Det vil så være, at de reklamer, de skal deles med en mere. Du er i godt selskab med Voice of Greenland. Kanali nutaaq nittartakkakkut siullermi naalaarneqarsinnaassaaq. Nuummilu raatiumi nalinginnaasumik naalaarneqarsinnaasalluni. Nunatsinnili tamarmi raatiukkut aallakaatinneqartalernissaa anguniarneqarpoq. Tassalu unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasagut, tassuugu Minik Jeremiassen silassamik ilimasaarummik saqqummiussissaaq, unnussiorluarisi.